Wel, mae'n fis Medi unwaith yn rhagor, ac yn amser i fyfyrwyr Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant ddychwelyd i'r campws yn Llambed. Ond wrth gwrs, mae'r cyfnod hwn eleni mor wahanol i'r hyn sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Mae'n gyfnod pryderus i bawb, yn fyfyrwyr, yn staff a thrigolion lleol. Ac fel Provost campws Llambed, rwy'n ni'n awyddus iawn i rannu neges o sicrwydd a chithau, thrigolion Llambed a'r cyffiniau, gan eich sicrhau fod y Brifysgol mewn partneriaeth â Iechyd Cyhoeddus Cymru, y Cyngor Sir a Bwrdd Iechyd Hywel Dda yn gwneud popeth posibl o fewn ei gallu i sicrhau eich diogelwch chithau a diogelwch holl ddefnyddwyr y campws. Wrth i ni groesawu'r myfyrwyr yn ôl i'r campws, ein blaenoriaeth yw iechyd a lles ein staff, ein myfyrwyr a'r gymuned ehangach. A sicrhau fod pawb yn dilyn canllawiau Llywodraeth Cymru drwy bellau cymdeithasol, drwy wisgo mygydau a sicrhau elendid personol yn allweddol mwyn atal y coronafeirws rhag lledaenu. Rydym yn tanlinellu'r neges hon wrth i ni gyfathrebu y myfyrwyr yn rheolaidd, tra bod ni hefyd wedi diwygio cod ymddygiad y myfyrwyr mwyn sicrhau eu bod yn llwyr ddeall eu cyfrifoldeb. Byddwn yn dilyn canllawiau Llywodraeth Cymru i'r carn ac yn monitro bod holl ddefnyddwyr y campws yn cadw at y rheolau bob amser. Rydym hefyd wedi pwysleisio wrth y myfyrwyr bod cymuned y campws yn perthyn i gymuned ehangach yng Ceredigion a bod cyfrifoldeb arnyn nhw i barchu'r boblogaeth leol fel y mae disgwyl iddyn nhw barchu y rheini a fydd yn cydfyw â nhw ac yn cydweithio â nhw ar y campws. Bydd y cyfnod nesaf yma yn unheriol i bawb, ond gyda'n gilydd, trwy gefnogi'n gilydd, fe ddown ni drwyddi. Daw Llambed a Ceredigion drwyddi, daw Cymru gyfan drwyddi, a daw eto hael ar fryn.